Ni sa bula vinaka na wekada, ni bula. Ni tiko mai qo ena Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka tale ga na saravi keitou tiko mai ena yakavi edai ena Viti FM Facebook Live. Right. Ena vuravura levu qo, na veigauna vanua iko vakarorogo tiko mai kina. Ena veiulunivanua, ena boto ni sauloa. O drau wawa mada na turaga me seseru mada vakavinaka na tawase ni uluqu, me seseru mada vakavinaka. E cava iko vakaraici totoka kina ni veiseru? Sega, vinaka me seru na falawa, me wase. Turaga kei na marama, da sa kidavaka na turaga qo, sa dede na nona laivi tu. Na qai talanoataka tiko vakamalua na veivanua soti e lakova na cauravou qo. Ni ra sa qoroqoro na turaga mai ka. Ni dau lai fakawele tu ga vakataki ira ga na turaga. Turaga mai Mavoa. Bula vinaka Demei. O lesu mai vei, taciqu? Au livi na noqu livi macawa dua siga vitu. Au lai marautaka tu i na koro vakaturaga o Maniava, Tokaimalo. Ni bula saka. A lai marautaka tu kina. Io. Totoka vakaoti, talitaka na noqu vakacagicagi ya. Dredre sara na lesu mai. Mamaca na yagomu. Au raici koya toka qo vakadua na tamani gunu, kitaka mai kea. Tekivu ga, tekivu na katinia. Io. Tekivu me yacova ni lesu mai. Ni ra tu kina ratou na tavale. Sega ni rawa ni da vakasuka, sa da ciqoma ga na veika ra sa vorotaka mai na vanua. Vinaka vakalevu Deme. Qori o keda. Vinaka vakalevu na dau vakarorogo tu mai na Viti FM ena loma ni yasana vakaura qora. Ni bula. Ena 92.6 FM. Io. Mai na koro o Maniava ena tikina o Tokaimalo. Right. Ena loma ni yasana vakaura qora. Bula vinaka tavalequ Selala, sa mai talanoataka tu. Sa lala vuta ni o koya vei kemuni. Sa rogoca tu qo vei taciqu. Vei tavui. Ni o vuki noka ga na veibogi. Matai ni bogi, matai ni bogi. Baleta o iko na ketemu Selala. E se kete ga ni kana bogi. Kua ni dau vakamuri ira na qase, baleta na ketemu tavalequ Selala mai Maniava. Se kete ga ni bogi. Se kete ga ni kana bogi. Baleta kina nomu yabaki, iko se yabaki tiko ga ni takiwai. Tou na vakabula tale tu ga na veikoro mai na tikina vakaturaga o Tokaimalo, Nailawa, Vunisea, Raviravi, Vuniagunu. Io. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni. Au qai rogoca. Na Rauyaba. Oi, au qai rogoca tiko taci ni koro qo Maniava. Ko sa tu sara tu ga na ruku ni ulunivanua ga mai na Kauvadra. Ni rai ga ni vaqo sa o na veivanua, ulunivanua, na Kauvadra. Right. Okay, rua na koro. E rau dua mai Mone sa dua Vatukacevaceва. Io. Sa dua qo Maniava. I loma ya. Tiko kina na Sa dina, sa dina. Io. So na bogi au dau gade tu na Kauvadra. Gade na bogi me sotaka mai na. Au rogoca tiko na vakabula tiko vei tavale ni kete qori se kete ga ni cava? Takiwai. Se yabaki qori se yabaki ga ni takiwai. Io, na ketemu, na tavale keirau. Io. Selala, ko na vakarorogo sara tu ga qo mai Maniava. Sa dau caka tiko na gunu yaqona. Na ketemu tavale Selala, se kete ga ni kana bogi vata kei na nomu yabaki ni bula, ko ni dau vaqeseqesea, iko se yabaki tiko ni takiwai. Dua na tavalequ mai Vusia Kukubau Tele, ko na sa na yacana. Dau caka na gunu yaqona, sa dau complain tiko, sa dau soli tu ga, lai sova kosa. Lai sova kosa, sa complain ko tavale. Oi, au sa sova kosa tu ga, me dau complain vei keitou vaqo i tavale. Keda vakavinavinaka ni tiko na noda tutu vavanua. Iko na nomu tutu sara vavanua qo era sova kosa. Dau vosavosa ga koya. Ka me vakacavataki au ni sa dau tukuna vei koya nomu tutu vakavanua. O iko Anasa mai Vusia Kukubau Tele. Na sova kosa. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni lori, sa suka tiko na cakacaka na Bula. Sa gole tiko i vale, vodo tiko beka na loma ni basi. Io. Se vodo tiko na loma ni minibus. Qori. Se o vodo tiko na dua na bara. O sa gole tiko i vale ni sa suka na job ena yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara na draiva ni basi. Vinaka vakalevu na draiva ni minibus kei na draiva ni taxi. Na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Vakabula tale tu ga vei kemuni na marama tina, sa tevu tiko na ibenikana. Right. A vakarau tiko na ivakayakavi. Ena yakavi. Oi, vei Deme, dua na ka vei va. Io, vakabula tale tu ga vei ira na wekada ra sema tu mai vanua tani. Io. Levu ra sa ra live tu mai qo, ni rogoca na sere, ni rogoca, ni ra raica so na itaba. Io, io, e viritaka lesu mai na nodra vakanananu kei na noda vanua, ena kena dau vakatitiweli so na itaba ni kakana. Right. So na ka ra raica. So na ka ra raica vaqo na Facebook. Vananu sara ina koro. Vei kemuni na veiwekani, na vakanuinui vinaka vei keda kece sara ena yakavi vinaka edaidai. Mo tu ni mana. Mana ia on tiko. Ha? Se tara mo ka on tiko ni mana. Ia. Dou na qai raica ni qo na ulumu taciqu, ni lesu mai qo na livi, sa qai sega vakalevu. Io, na oti sara ga qo me sa drau sa qai kerei kemudrau. Raica, o Radike sa mo tiko qo me veiqaravi ena tabana ni qito. Io. O rau vata kei dua na turaga dau qito rua tiko vata qo. Au kerekere mo sa gole sobu mo na kerekere vei koya, au kerekere, io. Au rai na nomu ulumatua, na ulumudrau. Ulumatua, sa veicagi. Radiki sabo sara na ulu. Vei kemudou na boys mai Vikoba, vei kemudou na boys mai Delaitokotoko. Dou vakobalaka. Sa qai kevaka e dua e tara na ivava nei taciqu. Yalovinaka vakasuka lesu vua. Qo na nona canvas Under Armour. Io, mai talo. Talo mai, talo mai, talo mai me laurai. Kua, kua. E dua na vava dara toka mai qo koya. Awa mo toro mai. Kua. Dua na ivava au raica ni dara toka mai qo taciqu sa lomani koya sara ga nikua. Au tarogi koya, vei nomu canvas? Tukuna o koya, sega sara ni macala. Au kila, au luvata tu beka mai na lori ga keitou sauma mai kina na bogi. Io. Au luvata tu ga e gaunisala. Au qai vaqara tale na bogi, au vakatina vaqo sa, au kila dua beka sa pick-taka. Io. Kemudou na boys mai Vikoba. Kemudou na boys mai Delaitokotoko. Kevaka e dua e taura, dou vakasuka vei taciqu, de na qai qai yani o tou. Dou vakarau mai na vatu kei na qoca. Io, na vakavinavinaka. Io. Ni keda na veivugoni dau veimusuti. Ni yali vei keda so na yaya, e dau tu i so na kamera. Keirau sega ni mai veivugoni. Sega, qo momo, raica na momo, solia ko qo. Momo wili, qo. Sega, e sega mada ga ni solia ni rau momo. O koya tu vei Maniava na gauna qo. Oi. O koya qai ga mai na mataka lailai sa raica ko na vava qo mataka lailai katuba sa coba mai. O lomani taciqu sara. Sa kele tu na motoka, sega ni qori na cakava dua na ka, na ka ga sa oti vei au. Sega, na time sa toso tiko, e. Lakolako bera tale na transport. Au raica na nona isulu ni rairai vinaka mai cake vakadua, qai au raica na nona ivava. Au nanuma ga ni dua na ga e kabuacara. Ia vei kemuni na veiwekani, au so na gauna dau vaqori Demesi. Au ni sega noqu vakabauta na lako ga mai so, dua na gauna kacivi au boso, o Charles. Ia. Hey, Rocks, why you not wearing shoes? Why you have a vaqo, boss? As long as I'm here, I'm talking on the radio, and here coming to work, that's okay. This is me. I have nothing. Sa sega ga vei au na ka au tucake au lako. O mai dua na gauna sega ni vakatorosese mai. Sega ni vakatorosese mai muri ko na itaba. Ia, vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua na veivanua duidui eso. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.